Hace muchos años me llegó a las manos un libro de tradición oral latinoamericana y en el libro encontré una versión venezolana de un cuento de tradición oral. Maravillosa la versión. Pero dije, no, hombre, yo nací en Panamá, yo tengo que hacer algo con este cuento desde esa negritud panameña que tenemos. Y entonces yo monté este cuento desde mi percepción, desde mi panameño que llevo dentro. Había una vez, había una vez en un pueblo muy lejano, una viejecita bien miserable. Ella todo mezquinaba, era egoísta, avara, tacaña, era realmente coda. Aquella viejecita tenía en su patio un árbol de mangos grande, grande, con muchos frutos, frutos que eran robados por los muchachos del pueblo. Un día llegó al pueblo un viejo pobre, muy pobre, pobrísimo, y tocó la puerta de la viejecita pidiéndole de comer. Y aquella, pese a su mezquindad, le dio bocado. ¡Cuál sorpresa de la vieja! Cuando el viejo se voltea y le dice: soy un santo milagroso y por lo que has hecho te concederé un deseo. La vieja sonrió y pensó: a mí nadie me roba un mango más. Y le pidió al santo que le pusiese goma de pegar a todo su árbol de mangos. El viejo le concedió el deseo y le dio el remedio para despegar a todos los que quedasen pegados en aquel árbol. Fue así como cada vez que un muchacho se acercaba al árbol de mangos y lo trepaba para robar, quedaban pegados. Y cada vez que los familiares de los muchachos se acercaban a rescatarlos, quedaban pegados. Y la vieja doña miseria se reía y se reía. ¡Ja! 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 Al ver su árbol plagado de gente. Y una tarde en que el pueblo se quedó sin habitantes, ella salió al patio y les dijo: los despegaré con la condición de que nunca más vuelvan a trepar mi árbol de mangos. Y así fue. Sin embargo, como a todos, un día la muerte acechó a Doña Miseria. Y la vieja corría, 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 y la muerte corría, corría y corría detrás. Y al ir corriendo, la vieja divisó el árbol de mangos, volteó y le dijo a la muerte: mira, muerte, yo sé que me tengo que ir, yo sé que me tienes que llevar, pero antes de irme quisiera comerme uno de esos deliciosos y jugosos mangos. Como verás, estoy muy viejecita para trepar por uno de ellos. La muerte titubeó y pensó: el último deseo de esta vieja. Y corrió al árbol de mangos y lo trepó y quedó pegada. Y la vieja doña miseria se reía y se reía. ¡Ja! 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 Al ver a la muerte pegada en aquel árbol. Y una tarde la vieja salió al patio y le dijo a la muerte: mira, muerte, déjame vivir tranquila, déjame vivir en paz y te despegaré. Y la muerte aceptó a regañadientes. Y es así, señores, es así que desde entonces la miseria reinó por siempre, jamás. Soy Arandí del taller El barrio toma la palabra de la colonia Guerrero y voy a narrar un cuento popular ruso. Había una vez un viejito y una viejita que vivían en una cabaña en medio del bosque. Un día, el viejito le pidió a su mujer que por favor le preparara un bollito redondito. Sí, un pan de esos que le quedaban delicioso, esponjadito por dentro, doradito por fuera. Ella se dirigió a la cocina, rebuscó en la panera y reunió dos puñitos de harina. Los mezcló con nata de leche. Amasó y formó un bollito redondito que puso a dorar en manteca caliente. Cuando estuvo listo, lo colocó en la ventana para que se enfriara. Ahí permaneció el bollito, quietecito. Quietecito, muy quietecito. Hasta que de pronto, ¡zas!,
Saltó de la ventana a la mesa, de la mesa a la silla, de la silla al suelo y de ahí salió corriendo hasta tomar el camino hacia el bosque. Iba el bollito rodando por el camino cuando se encontró con una liebre, quien le dijo: Bollito, bollito, ¿a dónde vas, bollito? A que te como, bollito. El bollito detuvo su andar y se presentó. Soy el bollito redondito. En la panera me han rebuscado, con nata de leche me han amasado y en la ventana me han enfriado. Del abuelito me escapé, de la abuelita me escapé. Y de ti, liebre, claro que me escaparé. Y ojos que te vieron ir, ¿cuándo te volverán a ver? Iba el bollito rodando por el camino cuando se encontró un lobo gris, quien le dijo: Bollito, bollito, ¿a dónde vas, bollito? A que te como, bollito. El bollito detuvo su andar y se presentó. Soy el bollito redondito. En la panera me han rebuscado, con nata de leche me han amasado y en la ventana me han enfriado. Del abuelito me escapé, de la abuelita me escapé, de la liebre me escapé y de ti, lobo, claro que me escaparé. Y ojos que te vieron ir, ¿cuándo te volverán a ver? Iba el bollito rodando por el camino cuando se encontró un enorme oso color café, quien le dijo: Bollito, bollito, ¿a dónde vas, bollito? A que te como, bollito. El bollito detuvo su andar y se presentó. Soy el bollito redondito. En la panera me han rebuscado, con nata de leche me han amasado y en la ventana me han enfriado. Del abuelito me escapé, de la abuelita me escapé, de la liebre me escapé, del oso gris me escapé y de ti, oso, claro que me escaparé. Y ojos que te vieron ir, ¿cuándo te volverán a ver? Iba el bollito rodando por el camino cuando se encontró con una hermosa zorra de cola esponjada, quien le dijo: Bollito, ¿a dónde vas, bollito? El bollito detuvo su andar y se presentó. Soy el bollito redondito. En la panera me han rebuscado, con nata de leche me han amasado y en la ventana me han enfriado. Del abuelito me escapé, de la abuelita me escapé, de la liebre me escapé, del lobo gris me escapé y del enorme oso color café me escapé. Y de ti, zorra, claro que me escaparé. La zorra dijo: Qué hermosa canción, qué dulce, dulce voz, pero yo estoy tan sorda, ¿podrías saltar a mi hocico y cantar más fuerte para que yo escuche tu dulce, dulce canción? El bollito dudó, pero pensó que sería una injusticia que alguien se perdiera de su hermosa canción, así que saltó al hocico de la zorra y comenzó de nuevo. Soy el bollito redondito. En la panera me han rebuscado, con nata de leche me han amasado y en la ventana me han enfriado. Del abuelito me escapé, de la abuelita me escapé, de la liebre me escapé, del lobo gris me escapé, del oso color café me escapé y de ti, zorra, claro que me escaparé. La zorra solo pudo decir: ¡Qué dulce, dulce canción! Qué hermosa es tu voz, pero yo estoy tan sorda. ¿Podrías saltar a mi lengua y cantar más fuerte para mí? El bollito no lo dudó, saltó a su lengua y estaba listo para cantar más fuerte y más hermoso que nunca cuando la zorra cerró su hocico y ¡jau! Se lo comió. Gobierno de México.